Pernah nggak sih, kamu kepikiran siapa yang pertama kali menyelidiki penyakit batuk? Kalau kamu pikir ini penemuan baru, kamu salah besar. Kita balik ke abad ke-9, di mana ada seorang ilmuwan muslim bernama Al-Razi, atau yang di barat dikenal sebagai Rahazes. Siapa dia? Dan kenapa namanya begitu berpengaruh dalam dunia kedokteran? Yuk, kita bahas. Al-Razi lahir di Rai, Persia, sekitar tahun 865 Masehi. Awalnya, dia nggak bercita-cita jadi dokter, loh. Dia malah tertarik dengan musik dan filsafat. Tapi, rasa ingin tahunya yang luar biasa akhirnya membawa dia masuk ke dunia medis. Dan ternyata, ini keputusan yang mengubah sejarah. Nah, yang bikin Al-Razi ini keren banget adalah cara dia memandang penyakit. Di zaman itu, banyak dokter yang cuma ngikutin teori-teori lama tanpa bukti nyata. Tapi Al-Razi, dia beda. Dia percaya kalau setiap penyakit harus dipahami lewat observasi langsung. Jadi, dia nggak cuma duduk di belakang meja baca buku, tapi langsung turun ke lapangan, memeriksa pasien satu persatu. Salah satu kontribusi besarnya adalah pemahamannya tentang penyakit batuk. Kamu tahu nggak, dulu batuk dianggap cuma gejala kecil tanpa solusi yang jelas, tapi Al-Razi melihat batuk sebagai masalah serius. Dia menulis secara detail tentang berbagai jenis batuk, penyebabnya, dan cara mengobatinya. Dia bahkan membedakan batuk yang disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan dengan yang karena alergi atau faktor lingkungan. Bayangkan, ini pemikiran dari 1100 tahun yang lalu. Tapi nggak cuma itu, Al-Razi juga terkenal karena eksperimen medisnya. Dia sering menggunakan pendekatan ilmiah untuk menguji obat-obatan. Salah satu buku terkenalnya, Kitab Al-Hawi, adalah ensiklopedia medis yang membahas beragam penyakit dan pengobatannya. Buku ini jadi referensi utama di Eropa selama ratusan tahun. Yap, ilmu kedokteran modern banyak banget terinspirasi dari karya Al-Razi. Dan yang lebih hebatnya lagi, Al-Razi bukan tipe dokter yang cuma fokus pada fisik. Dia percaya kalau kesehatan mental pasien juga penting banget. Dia sering mengingatkan murid-muridnya untuk memperlakukan pasien dengan empati dan kasih sayang. Wah, benar-benar dokter panutan, ya. Sayangnya, meskipun kontribusinya luar biasa, nama Al-Razi kadang tenggelam di balik nama-nama besar lainnya. Tapi itulah kenapa kita perlu terus menceritakan kisah-kisah seperti ini. Bukan cuma untuk mengenang jasa mereka, tapi juga untuk belajar dari semangat mereka yang gak kenal lelah dalam mencari kebenaran. Jadi, gimana menurut kamu? Menarik banget kan, kisah Al-Razi ini? Kalau kamu pengen tahu lebih banyak tentang ilmuwan-ilmuwan lain yang juga punya cerita keren kayak gini, jangan lupa klik tombol like dan subscribe kanal Lintas Kisah. Kita akan terus bahas